Tingkum kathanc tuang neihla diu gay zaeng gaymei tuang salam tei akai kaikhunc biak thangc rui khatni abiak thangc rui nzianmei New Hope Ministry International tuang kaikhunc guayna khou tii pat re. Gayna bam gay khang e twna lwm e. Mbu layna sei hei aniu khang neihla diakmei tuang timik e twmei thu tingkum akhat hu thangc aniu tuang weekly worship hei broadcast sw bammei hei tingkum akhat tang the. Kabak kabauhmei tuang maengc a hep tu khum aniu Ravguangc tuang lat hei kathayna guangmei hei tingkum akhat tang nganv tau sei hei reymei tuang anniversary swna aniu sei hei kumna aniu neihlouna bam gay tuang the. Ravguangc ta ni daihna thuanc ku e. Heikumna kaneimei khou nang lak zay lakmei tuang maengc a tinmei azuh nai bam sini Ravguangc tuang guangcdic khang ai ni kadamlou cham ne twna loulou gaymei nunc guayna tei kaluaina Ravguangc zaeng khou rui thuanc ku e. Nang za Ravguangc hymdaihmei sw kandiu. Mbu layna media tuang team khou bam gaymei Zauzian Gaengmei, Huanei Guang Gaengmei, Athana Guanmei, kaniw guayna rui na tinmei azuh ta ganlou lana Ravguangc khang kaniw rui na ngammei ngammei thaymei thaymei tei taanclou pi zaeng khou rui mi hei guang tang tuang e. Kaluaina thuanc ku e. Mbu layna aniu hei nrumei tuang lat sa khou rui na, sa pui zaeng khou rui na, RLS theilayna takei khang twna aniu rui na nzianmei khatni uza Aguipou Kamei rui na heikumna literature biang zausinna zauloumei khang ta ni thuanc ku e. Mbu layna aniu nrumei lat thay makmei nunc rui ni nking a chuna Ravguangc tuang lat hei kathay bam kandiu twpui zaeng khou rui na subtitle hei English khou rui na loumei hei ni achai asana hei taanv tin hak de. Kummei chau ke tinmei azuh ta ganlou lana Ravguangc khang kamei ni kadamlou chamlouna hep tu pum patlou bammei khang ta kaluaina thuanc ku e. Mbu layna aniu tuang board of directors kummei thei area organizers, advisors kaguay rui na kalummei na rap nga machuanglou lana mi tuang broadcast hei nthuih kaniw khang kaniw rui na machuanglou bammei khang ta ni thuanc ku e. Mbu layna area organizers pang khatni dinc tat rui na katuang katuang kambuk khou bam gaymei churches azuh guayna tei bumaengh tuang mai thei tiichuangclou lana churches azuh guay rui na ni hep tu hep tu khou lu hei kumna swan guanglou the. Heikumna kaniw ta ni thuanc ku e. Heikumna churches azuh guay rui na lu gay gaymei swanlou kamei Ravguangc hym tidaiclou kamei nunc guayna tei kaluaina thuanc ku e. Khatni guang nimei ganv khou swalou nimei tuang churches azuh guay ta ni heikumna thuanc ku e. Heikumna sei hei aniu tuang anniversary reymei tuang anniversary tei ningtow tu swna lu kathanc hei pat khang swna bam e. Heikumna lu hei pat nimei hu khou lu puanc patmei tuang lam ta katinna kha salou ni e. Aniu rui na thay e. Ta kamei kum khou tei tau hei rik twmei thu, karik twmei thu, corona tuang rik rui na pandemic swlou kan timei thu twmei thu kandih kaguayna khou tingduangmei, ping sou ping dunmei tuang azuh hei pat the. Katukmei azuh nai the. Meic ganv khou tei mbu layna tabui si chamei rik hei twmei scientist nunc rui nganvna thay makmei ganv khou aniu pat tuk pat dih bammei ganv khou tei kakun kakuay hang rui na message thau guang gay e, phone sw guang gay e, kalumlou khang khatni kathay khang. Heikum khou tei ai kalumlouna salou rap the twmei thu aniu guayna tuang, kandih guayna tuang puat rit katukmei azuh phungc guang kaduilou bam di sini Ravguangc tuang zauzian hei thu dai diang e, karamzian thu nthuk diang e, kapumtan thu tan diang e. Heikumhmei pu khou tei aniu ningtow tan tanna, nganglou tan tanna nganglou khou twna ai salou bammei tuang lat pang tei lu swna hei patlou dat tuang e. Heikumna aniu rui thay e, Poubauhmei Ravguangc tuang ngamv twmei hei thu duipui hei di dai kamei tei nganvna tiiluang tamlou ngam kamei pu de. Heikumna lengtung azuh hei ni lungc patna apuan kanei ki kamei rui swkeylou kan de, ngam kan de. Heikumna theihmei ta nganvna tiringcthaulou dat ngammei pu de. Heikumhmei zaeng rui heikumhmei pu ti hei aniu khat si mpat mak nga kazauzian ta lou tan tanna lungc bam khang kage nai e. Khatni kamei rui na talou kamei salou kamei ta ningtow tan tanna bam khang kage nai e twmei tuang lu the. Heikumna mi tuang lu hei kalat kaguan nai bam sini Music hei mak ge thu nsam pliak le dai. Heikum twna music khang kakhanhmei ganv khou, John Pamei khatni Gaini Kem ruina, Doha hang ruina, dungc lana, kanei khou tingduangmei kungmei azuh nai bam sini Ravguangc khang kadamlou ncham ni the twna nsa khang na kha music hei ni arrange lou the. Charynmei tuang the khou. Kumna gay the, tau tu music ni nai the, kaguan kalat kalu nai the, swan dat nimei thu thau. Ai thu swan thay mak dai. Ai thu latna kha rav bammei phu dai. Twna phuna bammei ganv khou, khou ana duna khou, achana swna bammei, khatni aniu ruina chakhwang champouh swna, Indiamei tuang officer daihmei khat swna, Indian Railway khou taanc bammei Timothy Tauzuanang Gonmei. Sa kum kumna kamei hei officer khat sw timei tu tin the. Kamei hei taanmei gay the. Tan timei ganv khou, kamei chau ke lungning daina, Ravguangc khang thu ai ni kadamlou ncham ni the twna kakhwan gaymei tw ruina, lu hei swan ring swan ganv patloumei tuang the. Kamei pou ta ni thungc ku e, Ravguangc rui mbuna suaihiamloumei sw puni tho. Kumna tau thu, aniu ruina agunna nkhwan bammei tuang lu, Ai ningtow e twmei lu hei, aniu ruina chakhwang swna nzianmei, achana swna bammei Timothy Tauzuanang Gonmei ruina swanlou puni the, aniu mei guayna kingchamlou khou. Zingmei rui gum liam bam khou, pingmei rui padik bam khou, paklou bam mak guang pu Gay the, kum tei tau thu mata khat aniu kadang na sini Ravguangc tuang lat hei aniu kathay cham khang swlou khou, sa i hei kuidunmei tuang lat hei aniu ningtowna bam khou twmei tuang lat, kuidunmei lat bam khou aniu kathay cham khou. Kuidunmei tuang Bible bam hei rui na Colossian tuang kadum 3, kariang 1 le 4 ta zauc e hei aniu bap tow ai ning puni. Akai kakhun khou, ai kumna kariak swna kumna takei bammei tuang nai. Hei kiu thu aniu rui na, akai rui na, tingkum kathanc hei nkhwan tu swna, bammei ganv khou nkhwanna bammei ganv khou nkhwan tu swna, karum karum hei swn than rap the. Hei kiu thu, katuang katuang rum khou, sei saeng puni, phurit pheyban puni, palup talimei tuang puat puni, nanaimei tei, gaenglak nimei guay tei thu, phu pat lana, kabam khou khalou kaduai lana, mei rau ganv tw ni, nda ganv tw ni sw the. Hei kumna, khat rui na aniu khang kage nai nimei, puat chai, gaeng nimei, guang nimei tuang tingkum khou piu nda nuh nimei tuang puat pang ta thu, kadaw pat lana, aniu ri chuyna, rilouna, lou nim bam tei, lou chuyna kumna nzangna, bam rapmei tuang ganv the. Nzianmei nunc guay le, tingkum kathanc patmei thei layna, aniu tuang panty, mbu layna aniu tuang lwmmei tuang panty, khatni bumaengh tuang panty khou ni, aniu tabui rui tabui ta cho twmei nzang chuyna nzangna, ganv nimei tei, aniu kadaw pat lana, lou nimei ta kadaw patna, bam khang kage nai e twmei tei kumna kariaklou ni e. Aniu rui thay e, aniu khang gaenglak nimei, aniu tuang bumaengh tuang panty gaenglak nimei puat chai azuh nai e. Hei guay ta aniu khang lou twna phay sui e, loumei bam ni mak e, kummei zaeng khou rui na, mi guay tei thu mei tei ganv tw ni, aniu khou rui na duna phay ganv khou tw ni, sw khang kage nai e. Hei kiu thu tabui kumhmei ta cho twna zauc tei Paul rui na aniu ta tingtowlou e. Hei kiu thu aniu tuang panty khou phay sui nimei simei twmei kiu thu, ta aniu zauc khang kage nai. Aniu hei, aniu lungning hei nkhu raumei tuang lungning, agaymei lungning, mamaw mamiwmei tuang lungning, hei kumhmei tei, khum khang nimei tuang, hei kum ta khaeng ngam makmei, kummei tuang simei tuang lungning kaguay hei nai ni mak cho, nai bam khwan e tei thu, aniu tingkum kathanc patmei thei layna, gaenglak nimei puat tei thu, aniu katumna, aniu ganv pat khang kage nai e twmei ta kumna salou ni e. Hei kumna kandih tuang chwn, lungcgay singkhiu khou na nganglouna kummei tei, ntha baloumei tuang, aniu hakchaeng pum, zei pum, zanc pum rui na kahawmei, ntha baloumei tuang lungning naina bam tw ni, hei kummei lungning guay hei ne, aniu swn than pat khang kage nai e twmei ta kumna hu khou kumna kariaklou ni e. Lou nuhmei puat twmei thu tabui cho aniu ningtow khou, Paul rui na salou e. Nangniw hei Ravguangc khou lwmloumei nac nunc khat swna, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na Calvary Cross khou theiclou kanungc tei, nang ai khatni lwmloumei kathuicna ni thei kazauh tuang di the tw e. Aniu pumc hei thei tangmei pumc di the. Paap tuang phi twmei thu theihmei, paap tuang phi tei aniu rui palou tangmei nunc di the twmei tei ningtow tan tana aniu ningtow bam khang kage nai e twna kumna sei tuang Bible tuang latchiam rui na tiningtowlou e. Heikumna sang sang e Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na theihna khatni zaengnei thumh tang ringcthau dat kamei tei, theihmei ta ngamlouna, paap ta ngamlouna, nthiammei ta ngamlouna, ringcthau dat kamei kum, nang ai ni lwmlou rap nungc tei, aniu tuang thei kamei tuang pumc hei ni ringc ngam ma, aniu ni ringcthau dat tuang di the. Ringcthau dana Ravguangc rui na aniu khang panty kathanc, machunmei kathanc, taanvduan kathanc, lungning kathanc, ramh guayna tii kathanlouna, aniu ti hei mi tuang kandih khou rui na gak patlou tuang the, tii, separate sw patlou tuang the twmei ta aniu ningtow bam khou, kandih le aniu ta bai the. Kandih khou nang ai lungc bam sini aniu thu kandihmei nunc rap mak khe. Kaniw ta bai the. Kaniw lat sa ni sa tat mak khe. Kaniw rui kakhan ni thiak kakhan dat mak khe. Kaniw tak tu tu dat mak khe. Kaniw chapriak, kaniw thiakriak tat dat mak khe. Aniu tuang thiakriak, aniu thu bai tap tapmei nunc di the twmei hei thanna thay khang kage nai e. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista rui dinc kasuakloumei theilayna, nangniw nthanmei nunc, ai rui na zay kan patloumei nunc khat swmei zaeng khou rui, khatni nangniw rui na anac swna athei laymei zaeng khou rui na, khatni nangniw kandihmei khou rui na, baina kandihmei rap makmei zaeng khou rui, kandihmei rui na thu nangniw ta zauczih puni e twna samei tei, zauczih chang the. Aniu ta lou kai e, malou lou e, sinui e, Kandihmei ruina aniu tuang lwmmei panty khou phay sui khang twna mpeyna kha swmei tuang ni nai the. Nai kan the, naina bam e, naina bam puni e. Tiki thu meic guay ta aniu thay thay lana apuan gut khang twmei aniu tuang thau, Khristianmei tuang Ravguangc nac khat swmei tuang thau thu, mei tuang kandih tei hei, kandih tuang chwn tuang ri tei hei ngam khang aniu ngam khang kage nai e. Nthiammei tuang ri ta ngam khang kage nai e. Mbu layna aniu tuang hachaeng zei pumc zan pumc tuang nthiammei tuang ri hei ni aniu ngam tan tana ngam khang kage nai e. Heikumna tabui kumna ngam khou tow tw tho, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista tuang thiak riak kaguay ta aniu lay zay khang kage nai e. Kalam kaguay kamei salou kamei, dinclou kamei, hylou kamei guay ta kathay tan tana bam khang kage nai e. Kamei ruina lungclianlou kamei tei kaphay kamv tei sui lana aniu ni kaganv kathuic ta bam khang kage nai e. Seikum tingkum kathan khou Ravguangc thei lay tuanmei sw khou, Ravguangc ta lui diakmei tuang kum hei aniu sw khou twmei hei kariatlou ni e. Kachang chang e, kalou ta sa kum kumna kapui anei ruina anei rum hei swn thanmei ganv khou laganv nimei tuang puat chei azuh nai e, laganv kan the. Lou nuhmei puat twmei tu ai alauna khou tuang maengc how e. Kapouc kanei kapei aniu namloumei, asai akai na aniu namloumei maengc, school tuang certificate, heikumh e thei, college tuang certificate azuh e hei how ganv khou, ai tabui thangc Ravguangc tuang chang, ai thau chau twmei hei tii ningtowlou e. Mi tuang photo pang, mi tuang sei saeng tw ruina, mei tei tingkum chui tamru rikdei hu hang ta patlou kamei tei tii ningtowlou e. Hei ta kumna, asei hei Paul ruina aniu tuang Bible tuang lat khou, Bible tuang chiam khou hei tii ningtowlou da re. Twmei thu nang ai hei thau cho twmei, nang ai Ravguangc Jisu Khrista khou lwmloumei nunc hei thu kandihmei nunc ra mak khe, kandihmei na bai the. Heikumna aniu tuang pumc hei ni bai the. Theihmei ta ngamloumei nunc di the. Aniu theina ringcthau datmei nunc di the. Aniu kummei zaeng ruina, tau tingkum kathan khou thu, aniu tuang thiak riak hei, gay mbumei Khrista tuang thiak riak hei, lailui mbumei kum sw khou, aniu thau cho twmei thay tat kik thena, khatni aniu tuang thau tabui cho twmei thay lana, mei tuang thiammei ri, kandih tuang ri, aniu rana zei pumc zan pumc tuang ri hei ngammei kum sw khou twmei hei kumna kaluaina kham kum salou ni the. Heikumna, ai ra, amang man e twmei thu, kabam kha khou hei thei sumei ni mak khe, neihlou zaeng gaymei katuak katetmei ni mak khe. Heikumna, ryanra katuakmei tei maekna neihlouna bam bam khwan e. Ta kamei nunc guay ni tei ni ariu, neihlou cham mak, guang cham mak, lu zaeng swna nang khung hiuna nungai hak makmei tuang mang ta ai man e. Zip thau da tiki, mi tuang man hei neih khat ra neih khat thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaling tinggutlou puni de twmei tei ai masut e. Hei kiu thu, asat mak nga, Poubauhmei Jisu Khrista hei kahymdaihna guang tu lana, kamei hei kanac nunc nang ati hei lou dat khang kai puni the. Louna kai, kai dat ganv khou aniu kamei le twna aniu lungcham puni the. Mi kummei ganv khou tei ta man kamei tuang mang tei ni kalingmei swna pat dat puni. Mi tei aniu machun gaymei naina, aniu diu gay tan tana bam khou, kumna asei hei swlou kamei lu khatni salou kamei tuang lat ta ruina, aniu thau cho twmei tei tiningtowlouna khatni aniu thau tabui cho twmei thay lana, diu gaymei kum khatni chuzaenghmei kum sw kan ti tho twmei hei kaluaina salouna tang kan the. Amen.